Jangan suasana baru aja, tapi kalian harus juga punya mikrofon yang terbaru dari Advance Digital. Mikrofon Advance Digital ini sudah menggunakan upgrade untuk pakai bahannya dan juga baterainya. Bahannya tuh udah pakai bahan ABS premium tapi yang lebih kokoh lagi. Atasnya sudah pakai bahan full stainless steel, dia juga sudah pakai pelindungnya untuk melindungi si mikrofon kalian. Dan kita juga ngasih free ray server untuk kalian colok ke semua speaker dan juga merek apa aja dan juga jenis apa aja deh. Sound card amplifier juga masuk. Dia sudah pakai antena, jadi jangkauannya sudah luas dan juga sudah bisa pakai 50 meter. Casan di bagian bawah sudah bisa kalian charger selama 1,5 jam dan bisa kalian pakai di 5 sampai dengan 10 jam. Kalau kalian mau check out gampang, check outnya sekarang juga di jam 9 pagi sampai dengan jam 10 malam di Advance Top Store.